Rong Karbi ahavar Rongpho rat atum thurpak pen PWD atovar kevak kaselam pon. Inut kebe keche aso inut a-Karbipi aphan kecholangremji aphan kabor-i. BJP asongjapo abarim PHE chairman Rensing Ronghang keso chiklo ejon soselo. Karlitang Lumjong Ingti asomar atum CM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kechohang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. KAAC along non kacharibom atum Karbi Anglong ta chingthurdunlo, parivartan dun-olo pu mei along lamjai ponpon. Bonta rong rup atovar pu kali, Nijang Karbi Anglong, Hamren Ward number 1 keparlo, Rong Karbi PWD atovar kevak, langdong langkarnuk saide ajok, rat atum kacheleng aphan akesung pen asap kejoi muchotji aphan pura, Chiti niphai 21 arni, Rong Karbi ahavar, rong asar bangphli lapen rong phli arat atum chingrumsi PWD atovar kevak along kaselam pon. Ahok langdamlonang, Hamren constituency ke MAC ningkan 20 bak dolo, Mongol Sing Timung kachari pon. Pini arni anta kacheleng atovar mesen avelang. Labangso atovar ke Rong Karbi English School kecharli osomar atum kaike kachehelat akesung seta chetong nangbomlo. Lapen keso kachevan anta kesung chetong nanglo. Lasi nangrapvek nangji pusi hadak arong arat atum EM Mongol Sing Timung aphan kachiningri pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Nang ke kodak school lo do ne? Ala Rong Karbi ME. Ante nanglitum laso tovar kedam ke koson son lo? Ali henope. Ali henope. Ante la kecham arve kejang ko nanglitum king-op si thon pon pini siksak si ma? Siksak lason 13 o. 13 o lo di. Dia namen sorkar aphan pilo pu na. Non la KAAC Autonomous Council aphan pini ningje ning hang do ma? Ave. Ave lo. Sa nangli kopi pusi pini laso atovar selam nangkok lo? Selam nangkok alamthe mane Rong Karbi High School osomar kachehelat cycle pen ne ta kepon ta siksak daklo. Lasi nelitum rong pen, rong ni, rong pirbi, rong Karbi pen cherapetsi nelitum tiyar nangkoklo. Ningkan an bak dopo la kaheno? La kaheno mane ningkan 70 bak dolo kaheno, aphrang black topping lo, anpar ke la bumper pini ne vang amatsi koi vak vak detlo. Ante sorkar pen pini nangkerapji non son angring pini do ma? Angring nangkerap re-ongsi nelitum ke rong pensi thurpaksi klem nangkoklo. Nanglitum kehang un-e pu ma mate nangpipelo pu ma? Nangpipelo, kehang hangdunlo. Ajahak ajahak atum hangdunlo, aman ke longle, aman ke rong pensi non keklem nangkoklo. Sorkar aphan nangli pilo non puji? Sorkar aphan kepu nangji alamthe ke nangrap thekthedet re ko pusi puthek alang. Nangrap nangpo puta nangrap redet. Koson along ke puthek la. Kedamtang Chiti niphai 20 arni, Bokolia Police Station keparlo irrigation alangteng adolong along inut kebe keche aso lapen inut Karbipi kamatha kangtang o-e mate okpran keme o-e abangpi aphan chongthui chobai pen nangjui ponpo pu amat irrigation alangteng anpondetlo. Lapen laso alangteng anpondet aphi ke kebe keche aso abang labangso a-Karbipi aphan ingram muchot ajo anat keponbom ahut tovar kedam kevang kachehelat arat atum thekdun longloksi nepdun cheklo. Lapen labanghini aphanta Bokolia raikom saiki atum cheparideng ponthulo. Pilo ante nanglitum bipalo lapu kevang ante. Kam langno aphansi kevanglo bo. Nangkevanlo bo la. La nangkevan bor-i ma mate nangli ni. Nangkevan bor-i ma. Kopi pen lo nangpu ke. Nangli so nangli ke ante. Nangli na so lo. Eragaon. Eragaon. Eragaon koson arom lo. Neke hospital dam ke jo. Hospital pulote nanglitum hadak ke, ante nangli S1 pisi lutjoi lo hadak, nelitum hadak achar pen nanglangdun. Ante nangli pitok lapu S1 lutjoi lo. La nangkevan bor-i. Nangkevan bor-i pulote nang S1 lut chokche dei kada. S1 lutle ke nang dak nangvan bor-i ke. Nangpi pusi. Lutnoi pulote nang dam bor-i ke. Pi pusi nang S1 lut chok pada. S1. Ono, ono, olanda mano, pan mano, pan mano amuri banda. Nang lut chok lo ke. Nanglitum konat pen, konat pen sabar me chetong ke? Kodak. Kodak kachetong. Kachetong pen kopilo nanglitum lapen achipu ke ante alam ke? Ajat ta pupelo. Lapilo nangliphan nangpu ke ante? Lapilo nangliphan nangpu ke ante la? Lama jo. Oh. Nephan he. Oh. Dak ho dak an damsi nang da. Damsi nang anke? Damsi nang pulo ne abang ke lason akam choklem mene pu ke chinine. Chininedetlo. Anke la, anke nangtum pu akaram lo damlo pupo. Ha? Akaram lo nangtum damji pupo. Akaram nangpondetlo bola. Anke nangpondet pen kam nanglo ye, nangtum nangklem nang. Netum latum si phase theklonglo. একজন কৈ আছে, কেলা। একজন কৈ আছে। একজন কৈ আছে ন? দুজন আছে বোলে। Thalang, thalang, thalang. Ade amrita thalang. Arju pakat thalang. মিছা নক'ব, বাঙালী মানুহ অনা নাই। বাঙালী মানুহ আনিছে। দুজন কৈ আছে, দুজন কৈ আছে। ভিডিঅ' কৰি লওক, ভিডিঅ' কৰি লওক। ঐ, ঐ। Oi, oi, ro, ro, oi, oi. Confirmation ta arju sina, arju sina. Kopi aphan lo ene nangtum dai abang? আচ্ছা, আপোনাৰ কাৰণে মই আনিছো নেকি? La jo, kevan jo. Kevan? Commerce lo, nangliphan বাঙালী মানুহ অনা নাই আপোনাৰ কাৰণে, টমটম উঠাই? বঙালী ave, lain. Lain vet. তাতে West Karbi Anglong abarim BJP District Committee dun meiphu mate abarim PHE Chairman alangli ke phongni keman abangphu lo. Lapen abarim Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen abarim BJP pu manpeng pen manpeng alo kechodengdun abangphu lo. Alangli non keso chiklo ejon sose lo. Bonta inut ta BJP pen kelangdam mate kahumridam pu abang avelang. Lasi non amat ke Rensing Ronghang alangliphan ke Hojai HMA Hospital alongsi keso langponbomlo. BJP aparty aphan ke alangli ta inut kachinghon nai abangphu lo. Alangli Hamren constituency along pen MAC anghoi apharman kapathudun abangphu lo. Halabangso ahut kopai kelangno pen alangli remdundetlo. Lasi kadokave BJP aphan kachinghon atum dolang pulote lapen alangliphan ta akenangsot lang pu matha pulotangte alangliphan kachetongdamji aphan adon arap atum pen kachiningri pon pado. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Diphu Police Station keparlo kedamtang Chiti niphai 17 ajo porphai 9 apor malom Hapjan Longki Tisso arong amekar Moses Enghi arta ningkan 28 abang Lumjong Ingti arta ningkan 45 aphan nopak pen tengkhengsi apran armudet. Karlitang Lumjong Ingti ke Nijang Karbi Anglong Hamren keparlo Porbot arong asor. Alanglitum a-osomar atum aphan toklang patheksi akai kepame senji aphan mathasi West Karbi Anglong amethang ahem arit che-o tekangsi Hapjan along nangbohalo. Bonta kopai kelangno kedamtang Chiti niphai 17 aningve ajo porphai 9 apor Moses Enghi arideng pen apran dam nangjuilo. Karlitang Lumjong Ingti asopi bang kethom lapen asopo inut atum aphan chepamo tekanglo. Karlitang Lumjong Ingti asomar atum nonke pajangri-etlo. Toklang kecharliji kali an e-om kecholongji aphan anta kesunglo. Non la bangphli a-osomar pajangri atum manghupronglo. Lasi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nangrap vektha pusi Karlitang Lumjong Ingti asomar atum mekkri buprup pen kachiningri. Debar ajo, baji 9 apor. Enghi pu. Ahem ke dak lo. Nangli apran kedamji abangphu komatlo? Neli polo, lake. Lumjong Ingti pu amen. Te komat? Apran karmut abang ke Moses Enghi lo amen. Ako Enghi. Te nangli men son? Neli men ke Urmili Enghi. Nanglitum korte bang ko-an? Ne korte ke bangkethom lapen ne chiklo inut bangphli. Nangli hem sabra? Avelo, neli pai ta avelo, netum apai ke bihek pensi kithi amat netum aphan ne bus si nanglangbom, kacharli aphan netum aphan bihek pen la ingthekdun nangji pusi. Netum aphan nangpacharlibom sitame non apor. Netum aphan charli khoros kiri pen bang nangthupibom lake ko-an lo ne netum ning dukpik ano. Netum aphan non masi nangkelangpo. Pen rong binong konat nanglitum arong? Netum arong ke Hambes lo, Hamren. Hamren. Tame. Baba netum aphan pacharli nangji thek nangji pusi ladak punu hem si do dak si kam klembom. Netum aphan kacharli khoros nangripibom tame bang nangthupibomlo, non netum aphan komatsi nangripi la. Ke nangli Abang chiningri lake. Itum aphan ke majok ta nangripi bang avelo pusi courier punon inut ta lang ta ave, lasi netum aphan ison bak ke nangrap nangji pusi chiningrilo. To dak apran kedamjui abangphu lapen te non apran karmudet abangphu, lahentum aphrang pen alanglitum kachebong chingchek ason do ma? Latum kachebong chingchek thangta ave aphrang ke. Sitame latum kam ta klem rapet, lapen cho rapet jun rapet latum. Sitame labangso ajo abang ke koson kopine neli ta thekdundedetlo. Arleng abang non kethilot abang ke neli korte aklengsi lo. Athe labangso pi apotsi dak an kachongdat kevang nang mate la osomar jangre aisi, bihek pensi pajangre apai kethi. Lasi la osomar bangphli an aporhe aphan alangli arnisi din hajira klemsi latum an school apadun. Amatsi Hamren chongdat athai amatsi dak neli hem boha dak kehapjan, amatsi dak chek achuthudun. Laso poisa penap second year atum test exam aphan latum pine pilo, form fill up aphan poisa nangkeri chek nangchuthusi kevang. Amatsi labangso poisa kaputhai aphansi poisa kehangdun, poisa kehang namal kachongdat ading. Ma laso vangbom pusi kopi tong tovar abang nangchephone, neli chinidedetlo, dak neli kachethek along ke neli ik aphan already thu-etlo chethok. Amatsi laso kethusi neli thek along ke arju thekthedetlo, neli ik abang thilotlo, thupetlo pusi. Amatsi anke kopi apotlo ta arju thaidetlo. Sitame ladak neli kachinidun ateng pulo tangte kethekdun long ma dak asarpi ta thekdun long pusi neli chini. Si latum kosonsi pudundedet ma labang neli ta suritdetlo labang ke. Te nanglitum kopisi puji, jitu law and order aphan lapen te non Karbi Anglong Autonomous Council? Nelitum law and order aphan ke nelitum aningvesi laso ajo amatsi la kethupet oso Muses Inghi pu aphan abang ke alangtum pondetlo, police arideng si hodaidetlo. Sitame hodaidet aphi sitame nelitum ningduk abang ke neli apunu lo, laso osomar apunu lo. Apotsi labangso osomar aphan e ingjinso meme, athe bihek pen ta apai ta ave, apo inutvet si kapangreng la-an osomar bangpi ta. Ahem ta ave, arit ta ave. Non ta bang alongle si do Hamren ta. Si hui osomar atum kaporhe lang pulo. Tangte hui osomar aphan komatsi kelangpo neli puji abang ke. Lasi labangso kelangji aphan kosonsi keklem ma labang neli ta chat chak thedetlo neli ahin abang ke. Mane aphan nangli ahin pen kawa kachiningri? Neli ahin pen kachiningri pidun kangtung abang ke ilitum kaita pu tangte itum asar, CM sir Tuliram Ronghang alangliphan neli ahin pen chiningri pilo labangso osomar bangphli aphan, kaporhe angkor lang, porhe bom lang apotsi. Lapen si osomar kaporhe thekji aphan akerap pithek asonte neli ansose ning arongji lapen alangli along ta ansose arnam hirjume doji. Athe nelitum dak apunu atum ta thangta kerap thekji ajakong ave. Nelitum ta keduk aisi, bihek pen ta keduk aisi. Apotsi alang non kachari bom itum CM sir aphan kachiningri pon lahelo. Non alangli kaporhe bom second year lo, second year test aphansi alangtum form fill up pulo. Neli labang porhe lo, non ke class 10, class 9 porhe bom. Si hui osomar aphan kelangji aphan ke kachiningri ke nelitum asar CM sir aphansi chiningrilo. Bangso aputhak nelitum ta jinsopiklo, athe Karlitang Lumjong Ingti asomar aphan kapathekji kapareji aphansi Nijang Karbi Anglong pen hapjan an vanglo. Bonta neli chopo abang apran enpidetlo. Lasi netum ta un-an pen ke kelangdunji aphan alanglitum aphan cherap chetodunpo pusi thanpon. Karlitang Lumjong Ingti aphan apran karmutdet Mohesh Inghi asarpi pen ningjepon. Puji ke neli ta neli ning oipiklo, neli ta lapusonsi halaso ahut ke pho ahut thangta chichininedetlo. Son lone, son lone neli ta chichininedetlo, chijinso-olo. Athema lahai osomar atum kaporhe angse lang, apai le kedo ta kadi, osomar jangre bang nangkachongdat si kevang. Anke ha aphrang pen le nelitum ning kacheso, ning kache-oi pu ta kali. Seta koson pen koson neli sopo abang ke apran endetlo. Anke neli ta han chojor chot, neli hem ave, neli rit ave, bang alongle si kedo. Hadak pen Hamren pensi bang nangkevan si bang. Lapuson ne puson ne si dak dokoklo. Anke neli sopo abang eson ke kechokche dolo, thupetlo, thana pondetlo. Nangripi abang ta ave, neli hem asor ta kesarso kali, sarpiklo. Nahok ta sika isi kelongji aphan ave, ani mu anta neli si aposai chot. Lasi alanglitum aphan neli rappikji pu seta neli ta thekthedetlo, chijinso-olo, seta neli ajakong avedetlo. Nangli apran kedamji, nangli sopo si apran endetlo neli mati di? Sopo lo. Te nangli sopo apran endetlo, ke nanglitum jitu apran kedamji atum aphan ha osomar do, latum non charlibompo met ta kethan te alanglitum aphan nanglitum ahin pen pine kerapdunji mate pine kachechakji ason do ma? Neli kachechakji abang ke pine han le chojor chot seta Ajat pusitame long an ason pen ta neli ta chelangdunpo asonsi nening chechakdunlo. Nanglitum long an ason ta chechakpo, nanglitum pipi chechakdunji. Kaporhi akrong tong chechakji ma tangte, kecho kejun akrong tong chechak ma. Kecho kejun akrong ta ajat ta asonsi neli chelangponbompo. Chelangdunbompo. Nangli ke pisi puji, kecheng de. Ke, kecheng, kecheng tema. Seta thangta budi da le. Seta do-an ke aning kangsam alangtum aning kangsam abang ko. Ima kipuji laso bangso abang ke, ili ta, nelitum ahin, neli ahin pen seta, alangtum aning kangsam aling ke, chokche det apot, kroidun nangkokpo, la ton neli ke. Te neli methang pen amat ke neli ta, ingda ta thekthedetlo, don kedamtang anta, neli hem asor lok si kiri apen hala, nangchingthailo kadokave ta, kesa ta kesalo. Te laso ni mene pu neli ta chinine, apen ako, budek the the kopai tomon kelang kosonlo ne chinilo. Anke neli ta kesolo. Amatsi neli ke budek thedetlo thangta. Si, seta. Ta bang koson ma bang aning kangsam, bang kopi ma nangkehang ke nangpipo pi alam. Un an pen ke la bang aning kangsam, ning ba mu puta ponlo, nening, netum aphan ning nangpangsam nangji. O, lasi anke, neli le, neli pran mesen, puson ta neli, bang hem ta ne kai, seta ne, neli thi the, tik thi, lot an seta neli, dodunsi ador ma kedo-an thu ke, pidetji pusi ma non neli rian ta neli kam anta klem, upe ta neli, sisa ela, ko-an ma, la, ri le mesen puson te ko-an ma kelong un ke, kesa seta, klem un lang apot, un an pen ke bang ta, chokchedet apot, lasi apo, aso apo kuri ke, apo kangjong, aso apo kuri, aso kangjong ke apo si pho-i po, ahok lo non ke, aso apo kuri, aso kechokche apotsi, non ke apo atum, api atum, hem isi, poriyar isi, kesung nanglo kepho nang, lapen akimi kamatha pu asonte lason, alam lason alun ke, lapen neli le neli ri mesen ba ta un an ke, neli ta langdun dinglelo lapen kerapji aphan ke neli ning hangpiklo, lapen un an ke alangtum aphan ne ta avedetlo apot, kiri pe abang avedetlo apot, neli an ke dolang apot ta neli un an pen ke alangtum aphan langdunpo, lapen thek an ke, lang chotlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.